Partidonan ku a forma gabinete Rutte 4 a tuma e akuerdo di Kralendijk ku den Diálogo Sentral a wòrdu akordá di fuera di USIBO ku a bin kuné ku ta outor di e rapòrt aki komo base pa nan fiha nan maneho soshal pa ku islanan bes. Boneiru por fin despues di 12 aña a papia ku un bos, un pensamentu i un akshon. Den direkshon di Den Haag. Polítikonan i mandatarionan na Den Haag a realisá ku nan no por sigui ku e maneho di avestruz i bira lomba pa e realidat na Boneiru, kaminda mester eliminá e desigualdat. Ta trahando riba un lei di trato igual, den kual lo bai na eliminá tur e desigualdatnan no nesesario entre siudadanonan na Karibe i esnan na Europa. Entrante 1 di yanüari a oumentá sueldo mínimo ku 6%, pero a kompensá totalmente inflashon di kosto di bida di 12.2%. Pues sueldo mínimo ta subi ku 18.2% i ta bai di 1.045 dòler na 1.236 dòler pa e luna di yanüari 2023. E kompensashon di ònderstant ta subi ku 22.2% ku ta enserá e kompensashon total 12.2% di inflashon mas 10% di oumento real. Dus, en otro palabra, e penshon di behes tambe ta subi, ta hasi un subida di 752 dòler pa un oumento di 1.047 dòler. Tambe tin mas oumento pa loke ta kompensashon pa yu i otronan. Pa loke ta bahada di gasto nos por menshoná un kompensashon di 1.300 di dòler di krédito pa kasnan ku ta kai den e kategoria di Regioplan. Pa luna di novèmber i desèmber tarifa fiho di koriente lo ta sero òfwèl nulo, miéntras ku lo rebahá e tarifa variabel, loke bo ta usa na koriente. A mantené e 25 dòler di rebaho di uso di internèt. Na yanüari 2023 e tarifa fiho di koriente i awa lo ta na nulo, miéntras tur loke ta riba 38 sèn pa kilowòt, Hulanda lo paga mitar di esaki, miéntras ku OLB a pone fondo pa rebahá e tarifa variabel i tambe a oumentá e plafon riba kual tin ku paga belasting por lo pronto ku 500 dòler. Den otro palabra ta subi na 13.000 pa e belastingvrije som.